Salla küla Lääne-Virumaal on alati olnud väga tegus küla. Siinsed inimesed võtavad asju ette ja teevad ära ka. Nagu näiteks see maja, mis on umbes 100 aastat vana, on tänu siinsetele aktiivsetele inimestele korda tehtud Salla küla seltsimajaks. Salla küla on esmamainitud juba 13. sajandil. Veel vanemast asustusest annavad märku kandis asuvad Ohvri ja Liukivi. Külas on olnud 12 põlistalu ning nagu vanast ikka ka külapood. Just 110 aastat tagasi ehitatud vanast poemajast teevad tänase Salla seltsimaja liikmed külale seltsimaja. Üks liikmetest Hando Kuntro, kes on ise ka küla elupõline elanik, meenutab tulevase seltsimaja kunagist funksiooni. No ta ehitati 110 aastat tagasi algselt päris poehooneks ja poekaupluse funktsiooni on ta ju kannud peaaegu uue Eesti ajani välja uuesti. Samas oli siin teisel pool maja veel ka kooliõpilaste puutöökoda, kus me siis õpilastega käisime oma tööõpetustunde läbi viimas, öveldamas ja treimas ja nii edasi. Aga maja ise on olnud jah, minu kodupood ju lapsena. Siit sai kõik kätte, et tegelikult oli võimalik siia ju tellida omale jalgrattad ja mööblid ja kõik toodi tegelikult tolle ajal maainimesele kohale. Et sellist avaliku funktsiooni on ta täitnud jah, kogu oma praktise elu. No kui oluline keskpunkt see külaelus tollal oli, et kas selle poe ümber tiirles kogu elu? Absoluutselt, siin oli ju kahe talu treppidel istusid vanemad prouad, kes ootasid kaubaautot. Ja siis, kui kaubaauto hakkas liikuma, siis enam ei olnud armu. Seal, kellel kiiremad jalad see kohale jõudis ja poe ümber ta tegelikult käiski, ja see info ja uudised. Ja. Ühe seltsimaja loomine vanast majas saab aga olla võimalik ainult tänu ettevõtlikele inimestele ja neid Sallakandis jagub. Salla küla on üldse väga aktiivne küla. Et, kas teil elab nii palju aktiivseid inimesi või milles see asi on? No eks tegelikult on ju seltse palju, et siin on ju ümber kaudu me teeme oma vahel ka koostööd ja meie selts on küll praegu alles viieliikmiline, et on perekond Lankotsad, kes on nagu selle majaga kõige rohkem seotud ja teevad oma projekte ja ehitus siis mina, kunstnik Pirets Magar ja Karl Madis oleme praegu selle seltsi liikmed meie. Meil on väga palju sõpru, on Vabaõhumuuseum näiteks, et kes on toeks ja abiks ja tõesti on siin tööle võetud inimesed, kes oma ala tunnevad. Et me, nagu juhusliku ei saa lubada, et nii väärika toonet aastada peab olema ikka hea töömes ka. Kas on veel midagi, mida Salla külal oleks vaja, et millest puudust tunnete? Mõni pood äkki nii nagu vanasti oli? No, kuna rahvast on vähe ja igal inimesel praktiliselt on auto olemas, siis see poe pidamine siin on majanduslikult täiesti mõistetamatu, et keegi tule oma rahas ja panema, aga eks siin on paar maja veel müügis ja mõis on meil müügis ja et me ootame selliseid avatuid ja heid inimesi, et tegelikult ju meil on siin palju pakkuda. Piret ja Mart Lankots, samuti Salla küla juurtega, on aga need, kes seisavad vanamaja taastamise taga. Salla külas on neil endil kunagi korda tehtud vana rehielamu. Nüüdne projekt päästa veel üks maja küla ajaloos on juba palju laiahaardelisem. Meil on kogu aeg see maja olnud nii-öelda silmapiiril ja ka südames ja hinges, et see on üks osa meie maakodust, nagu ka sellisel oma asukoha poolest. Ja siis tõesti tekis 2008 aastal tekis võimalus see hoone endale saada ja kui meil ka sellel samal aastal teeme ära mõttetalgutel, tekis see mõte ja idee ja ka külatoetus, et sellest majast võiks saada taaskord midagi küla heaks, kogukonna heaks, siis olime oma otsuses täitsa kindel, et seda tuleks nüüd teha ja see projekt ette võtta. Kuidas see asi siis võimalik on, et tuleb ikkagi oma rahad käiku panna ja siis kuidagi pärast niimoodi vaadata? Et... Ja sellel hetkel meil olid küll sõbrad abis ja hoone ja maa sai meie nagu
omandusse, aga siis saime aru ka, et ega me seda üksi päris teha ei saa ja lõime siis MTÜ, mitte tulundusühing, Salla seltsimaja. Ja hakkasime uurima, et mis võimalused on saada toetust ja nagu eelkõige finantstoetust, aga ka nõuandeid, et mis üldse peal hakata ja mis otsast seda maja hakata taastama. Sest seda olukord oli sellel hetkel siuke nukker, ta oli küll püsti ja tublisti ajale vastu pidanud, aga kohe siia sisse midagi nagu planeerima ei saanud hakata. Enne pidi vaatama, et hoonet hakata korrastama ikka. Saime inspiratsiooni Kihnu muuseumis. Vaatasime, kuidas seal on vana hoone tehtud väga väärikalt ja kenasti korda. Ja pöördusime siis eriala nagu spetsialistide poole, et meil tulid appi arhitekt Indrek Laus ja sisearhitektid Laika Pelka Strelka sisearhitektuuribüroost, kus on Malle Jürgenson, kes olid ka Kihnu muuseumiga seotud ja kes hakkasid siis vaatama seda hoonet nagu sellise esiteks, mis on siin ajalooliselt olnud, kuidas ajalooliselt on välja näinud, mis detaile saab säilitada. Ja siis samuti ka, et mida siia kõike võiks sisse luua. Nii, et siin on nüüd näha siis projekt, jah? Renoveerimisprojekt. Just, et siin on sisearhitektid, siis sisearhitektuuribüroost Laika Pelka Strelka tulid meile appi, et just sellist kodust hubast keskkonda luua, kus ka inimesed tahaks koguneda, et see lihtsalt ei oleks neli seina ja uks aken, vaid see on läbi mõelduna siis selline puitu, tapeeti, sellist ka detaile, eks ju, et oleks mõnus olla ja koht, kuhu tahetakse koguneda. Ja kuigi siin vahepeal on olnud see kauplus ja kõik siin on nagu ümber tehtud seda maja mitmeid kordi, siis me nagu taastasime algse selle akende ja fassaadi ja sellise joone ja struktuuri ja siis ka sisemiselt on need kõik see tafeldus ja sellised detailid nagu läbimõeldud sellise väga, ma arvan, hea stiiliga. Mis siia maja on siis plaanis luua, et milline see keskus saab olema? Tahtsime siis niimoodi teha, et siin oleks koht kogukonnale, aga ka turistile, kuna see me asume selle majaga ju Emu mäe peal Põhja-Eesti kõige kõrgemas kohas ja siin ka turiste palju liigub ja seetõttu see maja on sellise mitme otstarbega välja mõeldud, et on selline pereruum ja selline sooja leiva lesoga koht, kus kogukonnal võib-olla on just mõnusam koguneda, aga on ka suurem kogunemis, seminari ja söögiruum, raamatukogu ja samas saame ka töötada nii-öelda infopunktina. Vajadusel, kui suvel siin rohkem rahvast käib, siis ootame siia ka turiste ja külalisi. Ulka lihtsam oleks olnud ju ehitada uus maja või ma ei tea, teha mingisugune euroremont sellele majale, et miks te just valisite selle tee, et taastada tõesti nii nagu vanasti oli? See on jah, võib-olla meie oma selline kiiks ja meie sellised väärtustest võib-olla kõnelev otsus, et kui juba teha, siis teha korralikult ja kasutada sellised materjale, mis ka ajas on püsivamad. Ja siin sees keskkonna mõttes oleks mõnus õhku oleks ja samas oleks hea ka kõigile, kes siin tahaksid pikemalt olla. Et me tulevik võiks olla niimoodi, et siin seltsimajas on võimalik ka majutus saada ja meie tahaksime pakkuda võimalikult kvaliteetset aega inimestele siin. Mm-hmm. Aga no kõik see läheb nähtavasti kallimaks ikkagi, kui nüüd uue maja ehitamine ja. On nii. Ja see on nagu suhteliselt kindel ja meil on kaks suurt toetajat olnud, kohaliku omaalgatuse programm siin Lääne-Virumaal ja siis ka PRIA liideri programm, et siis meil oli vaja päris palju tõestada seda, et miks just niimoodi me teha seda tahame, aga tundus, et meie jutt oli veenev. Et väärikalt ja kvaliteetselt tehtud asja siia Salla külla teha
ja saime selle toetuse ja no ma saan aru, et sinu soovitus on ikkagi kas või teistele küla seltsidele, et ei ole midagi hullu, et võtta üks vana maja ette ja see korda teha. Ja no see on ju... sa nagu julgustaksid. Ja, ma kindlasti julgustaks jah, et neid vana, et mitte käega lööma nendele olemasolevatele hoonetele. Et sellega me ju taastame seda külamiljööd nagu ja kogu Eestimaad, et nagu nii on väljaspool suuremaid linnasid, on rahvast vähem, aga seda nagu toredam on, kui seal on sellised mõnusad kohad ja ajalooga kohad on hoitud ja ka väärindatud kvaliteetselt. Nii, et nüüd meil on võimalus siis vaadata, kuidas see seltsimaja seest välja näeb ja mis siin tehtud on ja mis veel tegemata. Et Mart, ennist me rääkisime abikaasaga juba natukene sellest majast, aga räägi nüüd sina lähemalt, et millised tööd siin ees veel ootavad? Et praegu oleme ja, ruumis, mis on pooleli. Siin me oleme nüüd ruumis, mis veel on nii-öelda sisetöödes tegemata, et siin on sellist naturaalset olukorda näha, et küll me oleme siia poole juba valanud ära sellise betoonpõranda, et kui me siia tulime, siis siin olid puitpõrand ja suured suksed põrandatalad. Ja seinte peal olid siis selline püstlaudis, mis on ka praegu meil projektis tulemas nii-öelda. Ja üleval oli siis lubikrohvitud seinapinnad, et hetkel see on kõik lahti võetud ja kõik on sellises nii-öelda järgmise etappi ootes. Ja nüüd lagi on veel nii-öelda naturaalses võtmes, et siin osaliselt on ka laemaalingud olemas, mida me siis ka hetke pärast vaatame koos ja ära pandud on siis ka nii-öelda tulevased elektritoited. Et kuna siin ruumis on nüüd planeeritud päris palju hakata korraldama sellised töötuvased seminare ja võib-olla ka väikest laudanurka teha, et siis hästi üldvalgus on hästi oluline siin, et oleks selline helge ja valge, et saaks täpselt kõik olengud nii-öelda oleks hästi valgustatud. Aga tegelikult ju sellel majal on ka maaküte paigaldatud, jah? Jaa, et siin on meil maaküte, meil on siis kogu see põranda alune pind on penoplasti peal ilusti pandud põrandakontuur, erinevad ruumid on ratsioneeritud ja ühtes on ka õues meil nii-öelda siis see maaküte torustik veetud. Et praegu me ootame nii-öelda siin suve, et siis me hakkame seda pumpa paigaldama, et järgmine talv on meil võimalik just maja kenasti kütta. Ja säästlikult, et maaküte on tegelikult kõige nii-öelda säästlikum kütteviis üldse, et ja tõesti see nii ka on, et võimaldab nagu säästlikult majandada. See talv, me oleme siin elektripuhuritega seda hoonet kütnud ja meie küttearved on päris suured, et isegi 3-4 korda vedetavad kõrgemad kui siis maaküttega. Nii et selles mõttes on tegemist igati kaasaegse majaga? Jaa, seda küll, et nii-öelda vana etnofutu teema nii-öelda, et nii moodsad kui ka eelmise generatsioonid. Ahi peab olema ahi, sellest kodusoojust pakub ja tegelikult ka kui elektrit ei ole, siis pole maakütis mingit kasu, et siis aitab see nii-öelda vana kütteviis ka. Ja kuna meil on ka tegelikult salv kahev siin olemas, siis mõnes mõttes me nii-öelda ka tarbime vett nii-öelda vanast traditsioonist nii-öelda lähtuvalt. Ja siin on meil, siis me oleme võtnud oma hingeasjaks nii-öelda ka siis mõnes mõttes kui rääkida nüüd raamatus, kui nii-öelda, ma ei tea, kas siis kaduvast ka või nii-öelda ennistatavast teemast, siis tegelikult meie praegune roll on siis kogume kokku ka erinevatest peredest raamatuid ja tegelikult ka on Salla vanast raamatukogust tulemas siia raamatud, et me hakkame siin ka tegelema raamatulaenutusega ja suviti me oleme siin talve päeval ka raamatulaenutust teinud ja raamatuvahetust. Hoiame seda kultuuri ka elus, et ei tekiks vähem teie raamatute nii-öelda põll, vaid on võimalik ka paperraamatud nii-öelda nautida. No nii, aga lähme vaatame nüüd sinna poole, kus on juba korda tehtud üht-teist. Jah. No siin on tunda veel sellist värvilõhna. Jaa, et see on nüüd see nii-öelda valminud pool, et kui me tulime eelmisest poolest nüüd siia, siis tegelikult see kõik, mis me seal nägime, oli täpselt samasugune nagu seal. Ehk siis see nüüd on selle talve meil töö, et kõige uhkem me oleme selle lae üle. Eks tegelikult siin siis on nii-öelda koostus EKA kahe toreda magistrandiga taastasime sellise laemaalingu, et siin oli selline hästi hallitanud lagi ja selle osa me nii-öelda lasime siis puhtaks,
ja kuna nüüd oli võimalik seal osas ainult lahti võtta seda, kuna see vana värv ja erinevad kihid materjali üldse maha ei tulda, aga meil õnnestus see, ma ei mäleta, kas 4-5 päevaga siis nii-öelda lahti võtta ja seal taltse muster nagu taastada, et see oli nagu selline tõeline leid ja nauding seda teha nagu. Ja siin on nüüd need vanad akna kremoonid veel alles. Just, et need on nüüd need kremoonid, mis on siit majas kogu aeg olnud, et siin on need topelt komplektid siis nendest, et need on siit samast majast ja elavad oma elu edasi, et see on, ma arvan, meie puhul on väga-väga tähtis, et leida need detailid, mida vähegi on võimalik taastada, kuna see maja nagu nii-öelda oli suhteliselt täbaras olukorras, siis selleks meil kõike jaoks sööle kõike korda teha, et noh, lõpuni, et see nõuab juba väga palju raha ja oskust jäävad juurde, aga noh, me valisime nagu sellise kesktee, et me osad detailid saime võtta, mida oli lihtsam nagu taastada ja siis nii-öelda midagi pidi välja ka jätma, jah? No mõningad küll, aga üldiselt me ikkagi nii-öelda jätsime selle, mis vähegi sai, et noh, näiteks uksed on samamoodi taastatud, küll aga väga-väga nii-öelda korda tehtud, et need olid ka nagu päris õnnetus olukorras, aga nüüd on need ka kaks komplekti uksime, nii-öelda saime siit kätte ja panime tegelikult lattu paariks aastaks ja siis taastasime need ilusti ära, et need on maja originaal uksed, et see teadmine, et need on siit pärit, on ma arvan päris hea ja suur tegelikult. Ja tapeet on ka pabertapeet, mis on hingav tegelikult, et kuna seinas on meil nii-öelda siis traditsioonide kohaselt pilliremat ja peal on lubikrof, siis siin omakorda peal on pabertapeet, et siis see kõik see seine materjalid on nii-öelda hingavad, et siis see maja nii-öelda on oma nii-öelda naturaalse kliimaga seotud, kuna hetkel meil ventilatsioon ei ole siin. Aga kui ma vaatan, et see tapeet on niimoodi siis erinevates tükkides kokku kondud, jah? Jah, see oli meie nii-öelda arhitekti selline nägemus, mis alguses tundus eskiisi pealt selline lustakas, aga käisime koos tapeete valimas ja tulid sellised vahvad lapidriki ruudud ja tegelikult inimesed, kes siia sisse hüppavad kõik, et nemad on nagu esimene asi, mida nad vaatavad, vau, et selline lahe, kuidas see tehtud on, aga siin muud trikki ei olegi, et on võetud oma laiusega tapeedi rull, lõigatud see kas 50-50 või 60-60 mõõtu ja pandud niimoodi liimitud lihtsalt järjepannu ära ja nii ta tulebki. Et siin kokku tegelikult on kogu selle ruumi peale 5 rulli, et seda üldse ei ole palju, et selline tehnika on täitsa tehtav ja hinnamõttes ka mõistlik, et see on kuidagi mingit eriti trikke ega tellimust jälle vaja teha, et need sellised tapeedid on puhast täitsa olemas. No nii, aga vaatame, mis siin on. Siin on veel üks ruum. See siis, mis siia tuleb? Siin on tegelikult siis selline pea sissekäik, mille hakkab maja üldse olema. Et siin on selline suurem garderoob tulemas, kus saab oma riided ära panna. Ja siis on siin kaks sellist toretsan ruumi ja üks tuširuum. Siis on kogunemine ja selline osa on nagu siin. Ja samamoodi seinad on siis tehtud lubikrohviga ja pilliremattiga, et ära soojustatud, et meil muid soojustus tegelikult ei ole, et kuna väljapool maja oli räästamõttes hästi, räästas oli hästi maja fassaadile lähedal, siis me väljapoole panime ainult nagu tuuletõkke ja siis laudise ja kogu soojustus on majas sees pool, et see matt on nii-öelda siis sees hoiab soojakadu nii-öelda ära. Milline see maja üldolukord üldse oli, et kui palju teil palke tuli välja vahetada või siin on palk seina näha, et päris tugevad palgid? Jah, kuna see maja on, kuna maja perepoeg oli arhitekt ise, siis tegelikult see maja konstruktsioon on hästi hea, et olid valitud kõige paremad nagu materjalid lähe kohta. Maja on tõstetud kõrgemal tees päris korralikult, et see vesi ei ole ka maja alla läinud, kuna nagu siit emu maevalt tuleb vesi alla, siis see vesi oli korralikult ära juhitud ja õnnestus nii-öelda säilitada seda maja väga palju. Tegelikult me vahetasime välja siin üksikuid palke, et see konstruktsioon oli ääretult hea, kuigi katus oli kohe läbi minemas ja nii-öelda see osa oli nagu nõrk. Aga ei, et õnneks päästis tark ehitus tolla aja kohta nii-öelda väga palju, et oli hästi projekteeritud. Ja siin on siis leso. Et see oli üks esimese asja, mis me tegelikult üldse tegime siin majas, oli ahi ja leso, et siin oligi maja oli kõik lahti võetud ja nii-öelda küttekorralt oli vaja, et siis tegime esimesena ahi ja leso ja noh, see leso oli võibolla sõike nagu
minu mõte, et see vanematele inimestele hea soe siin istuda ja tegelikult selles kultuuriruumis seda lõsuti väga ei ole siin, et see on ikka rohkem nagu selline noh, kaugema piirkonna asi, et siin, aga ja leivaahi on meil olemas, kuigi veel leiba pole jõudnud teha, et nüüd see just siin kõik valmis, et siis ma arvan, esimesi katsetusi võikski olla siin ühe mõnusa leiva tegemine koos nagu. Tunnistus sellest, et seltsimaja tõesti juba elabki aktiivset elu on, kas või see tänane lõunasöök siin. Mis te siin sööte? Teil on veel talgusuppi järel eilsest, jah? Jah, meil on eilse teeme ära talgute supp siin ja meie oma rahvas siin jälle koos, kõik isuäratava suppi kallal. Ja tänagi on tööd ära tehtud ümbruskonnas ja oksi korjatud ja saab siis natukene siit võtta pruukosti peale. Nii, soolaseks on supp ja magustoiduks on kama. Ja kama, meil on oma talu kama ja need on sellised marja kamad unikaalse retsepti järgi ja tõesti täna siis sööme, siin on küll näha sõstra, aga me täna on valmis tehtud siin mustika kama, mis on siis kama rikastatud mustika jahuga. Ja seda ka paneme kõigile kohe hooksalt ja see annab väga palju jõudu ja vitamiini. Ja see meie oma talu on inspireerinud siis mind arendama ka sellist asja. No väga tore, aga kas ma tohin maista? Ja palun, ja proovige. Paneme kõigile siia. Loodetavasti oli see saade inspiratsiooniks kõigile teile, kes te soovite mõnud vana maja taastada just küla seltsimaja tarbeks. Ja kui aega saate, siis tulge ka läbi Salla külast. Uued teemad aga juba kahe nädala pärast kohtumiseni.